están, gente de YouTube? Estamos con un nuevo video para que el de mi rola con mi hermoso perrito aquí, bien mono, ¿verdad? Bueno, ven, acércate. Bueno, estamos con un nuevo video para dar un aviso pequeño que consiste en decirles algo que va a pasar en el canal. Pues básicamente que estaré subiendo videos. La hermosa Navidad donde todos pues disfrutan, ponen su árbol, chalala y tal. Pero ya llegó la Navidad y también llegaron las vacaciones de Navidad, que vamos a estar de aquí hasta el 6 o 7 de enero. Hasta los Reyes. El caso es que estaremos hasta ahí de vacaciones, estaré hasta ahí de vacaciones y en ese periodo no me la voy a pasar sin subir videos. Básicamente no voy a pasarme todo el día acostado en la cama. De hecho, la verdad, no me gustaría editar videos porque de hecho me gusta grabarlos, pero no tenía tiempo. Ahora ya tengo muchísimo más tiempo para subir videos, eso es lo bueno. Lo malo, que tendré que subir videos demasiado, y tendré que subir videos a horas diarios. Porque básicamente en el video de ayer, que fue en el de César Franco, que el video de subtitulado, de hecho voy a hacer una nueva serie que será subtitulando canciones. Canciones obviamente que no estén subtituladas, lo voy a subtitular. El que fue es que será lo único para, no sé. El que fue es que eso es todo por lo que tengo que decir. Así que bueno, espero que les haya gustado el video. Si esto fue un video, fue un mini vlog. El que fue es que